plants are the root of all life. Pan dwi'n cerdded yn y goedwig, dwi'n ymlacio, dwi'n rhydd yn meddwl a mewn rhyfeddol. The tree that's special for me represents the first tree of 70,000 trees that were planted over the next 4 years, represents the 70th anniversary of Cwmbran as a new town, and is part of the first wave in the fight against climate change. Mae coedwigoedd yn arbennig I mi achos mae yna enaid mewn coedwig. Mae yna enaid yna sy'n cysylltu chi nôl i'r coedwigoedd Celtaidd glaw yn yr ardal, yr hen blanigion, yr hen ffordd o fyw, yn mynd I hel a defnyddio planigion o goedwig ar gyfer y corff neu I fita. Dwi wrth y modd.